Haere mai tātou i teie nei, i te manihini o teie nei veʻa hepetoma, nō te tahi noa manaʻo i niʻa i teie nei ʻohipa i tupu i te avatea, Marcel Tuhiani, ʻia ora na. ʻIa ora na. I te fārereiraʻa i teie nei pō, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa i te ʻohipa i tupu, ʻaita te faʻatere hau nui vahine hinaʻaro e fāriʻi, i muri iho ʻua haere fārerei rātou, nō te mea teie nei tuatāpaparaʻa, teie nei taote, mai te hōʻē tūpita ra te huru, tae mai i teie mahana. Terā i te tumuhia i roto i tō tātou fenua, ʻua faʻaroʻo atoʻa tātou terā mea parau ʻāpī, terā te taote Sueur, e fifi rahi atoʻa terā i tō tātou tamariʻi, atoʻa i teie nei. Nā reira, ʻua ani au ia faʻatere hau e faʻaʻōhiehia te ture Morin. Nō te tauturu te mau taʻata i maʻihia e te viʻiviʻi ʻātōmī. Manaʻo nei vau ē, e hinaʻaro te faʻatere hau farāni rātou pauroa e ʻimi te mau rāveʻa e faʻaoti riʻi paʻi terā fifi i roto i tō tātou fenua. Terā rā, manaʻo nei vau, e teie nei ʻape vāhau. Il faut, mais, il faut, ʻa ʻimi te rāveʻa, haere fārerei te mau taʻata, te mau poritita atoʻa, e tātara pauroa, tātara pauroa i mua i te nūnaʻa. Terā te hinaʻaro, e tō ʻoe tuatāpaparaʻa e ʻōna i teie nei poʻipoʻi, i tā ʻoe hiʻoraʻa, e ʻia faʻaroʻo ʻoe i tōna mau manaʻo, tē vai ra hoʻi terā hiaʻai? ʻUa ʻite mai ʻoe, nā roto i tāʻu uiraʻa, ʻaita e faʻatere hau e hinaʻaro atoʻa e pāhono. Manaʻo nei vau, e huti mahuta riʻi paʻi ia ʻōna. Terā rā, tē vai ra te fifi i te taime, e nā rātou e matara i te fifi. Marcel Tuhiani, faʻaea noa mai ʻoe i reira, nō te mea i roto i te mau tere o Annick Girardin i teie mahana, ʻua haere atoʻa atu ʻoia e fārerei i te mau vahine rave ʻinohia nei, rātou e noho ra i te pū a te hau i Pire-F, fāriʻihia mai e te peretiteni o te tōmite te mau vahine Chantal Galenon, nā reira atoʻa te mau tiʻa e arataʻi i teie nei vāhi, nō te mea, i roto hoʻi i teie pū te mau vahine, taparahihia e tā rātou mau tāne, e faʻaiho faʻahou ai ia rātou. Haʻamauhia teie nei pū ʻa 24 matahiti i teie nei, teie anaʻe te vāhi, mai te huru i Pōrīnetia, te parau o te pū o te hau tātarahia mai Ismaël Tahiata, Patita Savea. E piʻi tātou i teie vahine Tatiana. ʻA tau hepetoma i teie nei ʻoia te nohoraʻa mai i te pū o te hau. Tē paʻimi noa ra tāna tāne iāna. ʻUa tāhiti roa ʻoia i te hāmani ʻinoraʻa a tāna tāne. La violence qui commence par... Te haʻamataraʻa e pōʻara i niʻa i te pāpāriʻa. I muri mai, e tutuhahia mai i niʻa iā ʻoe. I te tahi mau taime, e ʻuʻumihia tō ʻoe ʻarapoʻa. E hinaʻaro atoʻa ʻōna e pātia iā ʻoe i te tipi ʻaore rā e haʻapohe iā ʻoe. Même de faire menace de mort aussi. Pourquoi on... E hoʻi hoʻi ʻoe i pīhaʻi iho iāna nō te aha? Nō te mea, tē tiʻaturi nei ʻoe e taui ʻoia i te hōʻē mahana, e aupuru iā ʻoe, e pāruru ʻoia iā ʻoe, i te pae hopeʻa rā, ʻaita te hīmene i taui. Te faʻataʻa-ʻē-raʻa, ʻaore rā te hororaʻa i mua i te tiripuna, te hopeʻaraʻa. I muri mai, tītauhia e ʻimi te tahi tau haʻapiʻipiʻiraʻa ʻaore rā te hōʻē ʻohipa. Manaʻo nei vau, ʻua māramarama rātou teie mahana, nō te mea, mea rahi te pū, mai te pū o te hau, tē hōroʻahia nei te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, nō te pae o te ture, nō te pae ānei o tō rātou ʻutuāfare. E manaʻo nei vau, tē nuʻu ra te mau vahine i mua teie mahana. ʻUa fārerei mātou te peretiteni o te fenua, e fārerei atoʻa mātou te tōmitera teitei, nō te ani iāna e tauturu atoʻa te mau tāne, nō te mea teie mau vahine, e hoʻi faʻahou rātou, pīhaʻi tā rātou tāne, nō te mea ʻua here rātou tā rātou tāne. E tē vai atoʻa ra te mau tamariʻi, hinaʻaro atoʻa rātou tō rātou pāpā, i te nehenehe e faʻataʻa te mau metua. Haʻapiʻi nāhea e pāruru iāna iho, nāhea e tauturu i te mau tamariʻi i te rave i tā rātou ʻohipa haʻapiʻiraʻa, nāhea e faʻatano i te māʻa, e vai noa rātou i ʻō nei nō te hōʻē maororaʻa e ono ʻāvaʻe. Mea pēʻa roa te vahine i here i te hōʻē taʻata ʻo tei ʻore e taparahi iāna. Pēnei aʻe te mau tamariʻi tamāhine tē fārerei i taua fifi. I tōʻu manaʻo, mea tano roa e haʻamau i te hōʻē haʻapiʻiraʻa nā te mau tāne, i reira e haʻapiʻihia rātou nāhea e here i te hōʻē vahine. I teie mau tau e haere mai nei, tē ʻōpua nei te pū a te Hau e te tōmite o te mau vahine nō Pōrīnetia e faʻararahi atu ā teie pū, nō te fāriʻi mai i te mau vahine e taparahihia nei tā rātou mau tāne. Marcel Tuhani, ʻua tuatāpapa atoʻa ʻoe i teie nei parau e te faʻatere hau o te ara moana Annick Girardin i teie nei poʻipoʻi, nō te mea terā te tautoʻoraʻa a te peretiteni o te Hau Repupirita. I tā ʻoe hiʻoraʻa, e aha te i tae roa i terā faito, nō te mea i te fenua nei, toru vahine e taparahihia nei tā rātou tāne i te mahana hōʻē. E manaʻo nei vau, ʻua ʻite atoʻa tātou te mau fifi rahi i roto i tā tātou fenua, te ʻohipa hoʻi ia. E nā reira atoʻa e rare terā mau rave ʻino raʻa i roto i te ʻutuāfare. E teie nei atoʻa e tauturu te mau vahine, te mau tamariʻi, e ʻua mātaʻitaʻi atoʻa tātou e terā maʻi fifi, e heʻe atoʻa e tamariʻi i roto i te veve, i roto i te peʻapeʻa. E te vahine hoʻi ia, ʻua ʻite atoʻa tātou terā mau, te mau tāne e taparahi noa i te mau vahine. ʻUa ʻite atoʻa tātou terā, e ʻua ani vau ia te faʻatere hau, ʻa ʻimi te mau rāveʻa e tauturu riʻi paʻi tā tātou fenua, tā tātou ʻutuāfare, te mau vahine, te mau tamariʻi, i roto i teie fifi. Nāhea te tauturu? E aha te tahi hiʻoraʻa? Nō te mea tiʻa poritita atoʻa ʻoe, horo atoʻa ra ʻoe, e aha tāʻu hiʻoraʻa nō te tautururaʻa? ʻOia hoʻi, nā mua roa te mau ʻohipa hoʻi ia, ʻa tauturu nō te faʻahotu tō tātou fenua, tē vai ra te mau, nāhea atoʻa e parau nā roto i tō tātou reo Tahiti, te mau secteur, te mau secteur pāpū maitaʻi, e nehenehe atoʻa te mau vahine e ʻimi te mau ʻohipa nō tō rātou maitaʻi. E te mau tāne atoʻa, ʻa ʻimi te mau rāveʻa, ʻa tauturu te mau tāne nā roto i tō rātou haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa maitaʻi, nā roto i te faʻaturaraʻa, i roto i te ʻutuāfare, faʻatura te mau vahine. ʻAita terā parau o te faʻaturaraʻa faʻahou i roto i tō tātou fenua? Manaʻo nei vau, e fati roa. E fati roa atoʻa i teie nei. Nā reira atoʻa e, ʻua mātaʻitaʻi te mau nūmera, te mau nūmera i roto i te hape, tā tātou tamariʻi, tā tātou ui ʻāpī, te mau vahine atoʻa, te mau tāne atoʻa, ʻa hiʻo riʻi paʻi terā mea fare ʻauri ʻāpī nō Papeari, te haʻamata atoʻa e ʻī. Marcel Tuhani, hiʻo mai tāua i teie nei te huʻahuʻaraʻa o te mau